kumalawi kuno takhala ndi Minister of Finance oposa 18. 1962 tinali ndi Sir Henry Phillips, mtsamunda ku Britain komanso msilikali wankhondo. 1964 iyeyo anabwerera kwawo ku England. Kunabwera John Tembo amene anakhala Minister of Finance kwa zaka 5. From there Kamuzu anasankha anthu ambirimbiri ngati Minister of Finance. Tinali ndi Aleke Banda, Dick Matenje, Edward Bwanali, Louis Chimango, Chakakala Chazia, Stephen Hala komanso Dalton Katopola. Atamba kulamulira muluzi kunabwera Aleke Banda. 1997 anasankha Kasim Chilumba. 2000 Matthews Chikaonda. 2002 Friday Jumbe. Atabwera Bingu anasankha Goodall Gondwe. 2009 Ken Kandodo. 2012 Ken Lipenga. 2013 Maxwell Nkwezalamba. 2019 Joseph Mwanamveka. 2020 Felix Murusu. Komanso lero tili ndi Sosten Gwengwe. Pa nduna zonse zachuma zimene ndatchula pano, Goodall Gondwe is ranked number 1. Anathandiza President Bingu kuthana ndi mavuto azachuma amene dziko lino limakumana nawo. Goodall anabadwa 1936 kwa TN Twalo mboma la Nzimba. Bambo ake Mr. Kaiwonanga Gondwe anali civil servant. Anaphunzira pa Blantyre komanso Dedza Secondary Schools. Anzake amene anaphunzira nawo limodzi anali President wakale Professor Peter Mutharika komanso mwamuna kwa Joyce Banda Richard. Degree yake ya Bachelor of Science in Economics anayipeza pa University of London. Zitatero anabwera kumalawi kuno. Ankagwira ntchito ngati Secretary to the Treasury komanso anali General Manager wa Reserve Bank. 1976 anapeza ntchito kunja ngati Senior Advisor wa African Development Bank. 4 years imene anakhala umeneko anakwera udindo ndi kukhala President wa bank imeneyi. Kuyambira 1980 Goodall Gondwe anapeza ntchito ina ngati Director wa IMF kuno ku Africa, komanso anali Advisor wa IMF Director pa dziko lonse lapansi. Udindo umenewu unali waukulu kwambiri. Munthu ochokera kumalawi kuno ndi kukhala Director wa IMF woyang'anira Africa yonse, komanso kukhala Advisor wa Director wa IMF pa dziko lonse lapansi sulanali masewera amenewa. Wakhala kugwira ntchito imeneyi kwa zaka zoposa 20 ndipo ankakhalira ku America. Goodall Gondwe anabwerera ku Malawi 2002 pamene Bakili Muluzi anamusankha kukhala Economic Advisor. Bingu atayamba kulamulira 2004 anamusankha kukhala Minister of Finance. Ndi nthawi yake imeneyi pamene Goodall Gondwe anaonetsa ukaswiri wake pa chuma. Mwachitsanzo 2004 anapeza inflation ili pa 30%, koma pofika 2008 inflation inatsika nkufika pa 6%. Pamene Bingu amatenga boma anapeza ngongole yambiri. Boma la UDF limene linkatsogoledwa ndi Bakili Muluzi linasiya ngongole zochuluka. Koma chifukwa cha luso la Goodall Gondwe komanso connection globally, World Bank ndi IMF anakhululukira Malawi ngongole ya $2.3 billion. Tikayang'ana mitengo ya katundu pa nsika mu nthawi imeneyi inali yabwino. Mafuta komanso forex sizimasowa. Chitukuko chinali ponseponse. Mwachitsanzo Parliament Building, BICC komanso Bingu Stadium zinabwera mu nthawi imeneyi. Ameneyu anali katswiri komanso katundu pa chuma. Tikukumbukira mu 2008 Goodall Gondwe analandira mphoto ku America ngati Africa Finance Minister of the Year. 2009 kutachitika chisankho, Bingu anasankha Ken Kandodo ngati nduna za chuma. Koma performance ya mkulu ameneyu inali very poor, pamene forex ndi zinthu zina zinamba kusowa. 2012
Joyce Banda anasankha Ken Lipenga. Mu nthawi imeneyinso ndalama zinabedwa through Cashgate scandal mpaka Madonna anasiya kuthandiza. 2013 Joyce Banda anayesera kusintha minister, anachotsa Ken Lipenga ndi kusankha Maxwell Mkwezalamba. Cholinga chake amafuna kuti Madonna akhale ndi chidwi, komabe sanabwerere. Atayamba kulamulira Peter Mutharika mchaka cha 2014 anasankha Goodall Gondwe kukhala finance minister. Mkanthawi kochepa Madonna anabwerera ndi kuyambiranso kuthandiza dziko lino. Tikukumbukira ngakhale IMF komanso World Bank amene achoka mdziko muno chifukwa cha Cashgate anabwerera ndi kupitiriza kupereka ngongole ku dziko la Malawi. Zonsezi zinachitika chifukwa cha ukadaulo wa Goodall Gondwe, mkulu amene yitu ndodziwika kwambiri kunja. Atabwera Dr. Lazarus Chakwera mu 2020 anasankha Mr. Felix Mulunsu. Anthu amenewa pamene amalowa mboma anapeza $1 billion forex reserve imene anasiya DPP. Patangotha chaka chimodzi akulamulira, $1 billion ija inathira maulendo a president opita kunja. Komanso nthawi zina forex imeneyi ankalipira ma agent a fake ogulitsa katundu kuboma. Tikukumbukira anatenga forex kuno ndi kukalipira ku butcher lina yake ya Britain. Pompanopa akuti amafuna kulipira East Bridge, pharmacy ina yake ya ku Romania, the so called Romania, koma mwini wake wa company major ya East Bridge ndi Mr. Pompeo. Ndiyebe the previous government ya APM inasiya $1 billion reserve kuti Achakwera ayendesere dziko, koma kungotha chaka chimodzi chokha $1 billion yasowa, forex iso yamba kusowa. Kufufuza kuti ndalama zimene zasowa bwanji. Lero ali ku America, mawa ali ku India, tsiku lina ali ku Zambia, kumangoyendayenda ndi ndalama zakunja. Mbali nayi kumalipira ma agent a fake, kumanamiza kuti ayi tikugulitsa fertilizer, ndi kumakagula fertilizer ku butcher, kumakagula fertilizer ku pharmacy, ndalama nkumatha. Tikunena pano IMF komanso World Bank anasiya kuthandiza chifukwa cha kulingwa kwa katangale. Mukayang'ana katundu pasika wakwera ndi 1000%. Chimanga cha 10,000 chafika pa 50,000. Cement wa 3,000 pano wafika 20,000. Maara 2,000 pano wali pa 9,000. Achina Goodall Gondwe amenewa anasiya inflation ili pa 7%. Koma lero after 3 years inflation yafika pa 32%. Mwachidule Goodall Gondwe anamwalira pa 8 August, masiku awiri atatu apitawa. Amavutika ndi nthenda yansana. Ayikidwa m'manda lolemba pa 14 kumudzi kwawo mboma ya Zimba. Malawi ikuluza anthu ofunikira kwambiri ndi kusiya dzidzete. Kungoyambira president, vice president pamodzi ndi nduna zimene tinazo lero, nkhubi zokhazokha. Taona ni parliament ya lero ikutsogoledwa ndi ana osadziwa chilichonse. Speaker wa nyumba ya malamulo, leader of opposition, komanso leader of the house, mbuzi zokhazokha. Akalowa mpaliamenti akulephera kukambirana za mavuto enieni amene ali mdziko muno, kumangolankhula za mkutu. Akuti ma MP azilandira pension akamaliza term yawo. Amene akutsogolera zopusazi ndi aphungu otsutsa, achina Kondwani Nankhumwa pamodzi ndi nzake Werani Chilenga. Akuluakulu, anthu akufa ndi njala kunjaku, katundu wakwera mitengo, umphawi wakula, mankhwala akusowa mzipatala, fetereza kulibe, katangale ali paliponse. Koma leader of opposition alipe mbali nayi akumwera chikho chimodzi ndi boma la Chakwera. Mmawa moti apereke pressure kuboma akungolankhula za uchitsiru zokhazokha. Anthu ena mdziko muno akumachita kudabwa mpaka kumadzifunsa kuti do we have leader of opposition in this country? Ngati tili naye dzina lake ndi ndani? Chifukwa tu ena amene amatsatira zokambira za parliament akuona ngati leader of opposition ndi Ben Phiri kapena Samir Suleiman komanso Shadrack Namalomba. Chifukwa leader of opposition uyuyu amene alipoyi ndoguna ata kwambiri. Dziko la Malawi likufuna anthu oganiza ngati Goodall Gondwe komanso Bingu Mutharika, osati dzidzete zimene zilipozi kumangokhalira katangale ma injection ku khoti komanso kweza zinthu.